Adaletten, haktan ayrılmayasın. Hürriyetten gayrı şiar edinmeyesin. Yolun bahtın açık olsun kardeşim. Amin. Hazreti Ömer Efendimiz halifeliği döneminde bir gün kürsüye çıkmış ve şöyle demiş. Ey insanlar! Bir gün size adaletle hükmetmezsem bana ne yaparsınız? Ashab kılıcını çeker ve göstererek der ki, vallahi seni kılıcımızla düzeltiriz. Hazreti Ömer Efendimiz duygulanmış. Allah'a şükretmiş. Çünkü bir yanlışı olursa onu düzeltecek dostları varmış. Ertuğrul Bey, ola ki bir gün adaletsiz davranırsam sen de beni kılıcında düzeltesin kardeşim. Gayrı menzilimiz bir, şehadetimiz bir, davamız birdir bizim. Levi mahfuza kanımızla yazılsın zaferimiz. Zalimleri sustursun hak için gürleyen sesimiz. Gayemiz ne makamdır ne de mülk. İlahi nizam-ı alem, billahi nizam-ı alem.